Baxa phezu kwespaghetti. Imifanekiso nguJean Barretta. Baxa phezu kwespaghetti. Ndinkone ichizi. Ndilahlekelwe yingqakumba yam yenyama ngelixa kukho umuntu othimlayo. Iwile etafileni yaqenqelekela phantsi. Nalo ke usizi lwengqakumba yam yenyama iqenqeleka ukuya emnyango. Iqenqeleke yaya kutsho egadini. Chwa phantsi kwamahlahla. Hayi ke usizi lwengqakumba yam yenyama yajika yaba yinyamfunyamfu. Inyamfunyamfu le yaba nencasa, incasa engazange iviwe ngaphambili. Kwaze kwihlobo elandelayo yakhula yaba ngumthi. Umthi lo wawugcwele, ugcwele nje ubulembu konke. Waze wakhula iingqakumba zenyama netumato sosi. Ngoko ke ukuba utya ispaghetti esigcwele yichizi, kufuneka uyibambe nkqi inyama yakho engqakumba xa uthimla. Thinci. Kunganjani ukuba singalicula eli bali? Great idea! Baxa phezu kwespaghetti ndinkone icheese. Ndilahlekelwe yinqakumba yam ngelixa kukho umuntu othimlayo. It rolled off the table and onto the floor, and then my poor meatball rolled out of the door. It rolled in the garden and under a bush, and then my poor meatball was nothing but mush. The mush was as tasty could be. And then the next summer, it grew into a tree. The tree was all covered with moss. And on it were meatballs and tomato sauce. So if you eat spaghetti all covered with cheese, hold on to your meatballs whenever you sneeze. Moving picture books, magically bringing storybooks to life.